Merḥba yes-wen, ay atmaten, a taysetmatin, ay leḥbab i d-yettṭalayen ar lbarnamej-agi-nneɣ. Nnuba-agi tajdiṭ, ad nehder wa nkemmel ɣef wayen i d-yenna Sidi Ṛebbi deg tebrat yellan deg tektubt yettwaqedsen, la Bible. Tikkelt iɛeddan, ibeggen-aɣ-d Ṛebbi belli am udayen yesɛan tacerɛit, am wid leǧnas nniḍen ur nesɛi ara tacerɛit, merra ɣlin s zdat n Ṛebbi. Deg tezdeg n Ṛebbi, deg lḥeqq-ines, ur izmir ara bunadem ad iqeddem, ad yettwasellek, ad ikcem ar lǧennet n Ṛebbi. Ass-agi-ni, yefka-yaɣ-d ad nɣer deg tektubet-agi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, deg tebrat i yura Bulus i waytmaten d taytmatin yellan zman deg temdint n Ruma. Yenna-d, i wakken ad ten-id-isefhem, belli bunadem mačči s lefɛayel, mačči s ddiyana, s ara yekcem bunadem ɣer lǧennet n Ṛebbi, ɣer ara yettwasellek. Yefka-yaɣ-d lemtel n Sidna Abṛaham. Ad nɣer deg wawal n Sidi Ṛebbi subḥanu. Liman n Ibṛahim. D acu ara d-nini ihi ɣef Sidna Ibṛahim, jeddi-tneɣ? Amek i teḍra yid-s? Lemmer yettwaḥseb d aḥeqqi s lxir yexdem, tili yesɛa ssebba swayes ara izux. Meɛna ur yezmir ara ad izux sdat Sidi Ṛebbi. Akken yura di Tira Iqedsen, Sidna Ibṛahim yesɛa laman di Ṛebbi, daymi i yettwaḥseb d aḥeqqi. Axeddam yuklal lexlaṣ-is, lexlaṣ-ines ur yettwaḥsab ara d lemzeyya, meɛna d lḥeqq-is. Akken daɣen, win ur nettkil ara ɣef lxir i yexdem, meɛna yettkel ɣef Ṛebbi i yettarran amednub d aḥeqqi, ad yettwaḥseb d aḥeqqi ɣef ddemma n liman-ines. Akka i yessefra Sidna Dawed ɣef wemdan i iḥetteb Sidi Ṛebbi d aḥeqqi mebla ma yemmuqel ɣer lefɛayel-is. D iseɛdiyen wid iwumi ttwasemḥent sseyyiat-nsen, iwumi ttwamḥan ddnubat-nsen. D aseɛdi wemdan iwumi ur iḥessib ara Sidi Ṛebbi ddnub-is. Lferḥ-agi yella i wid iḍehren kan, neɣ yella daɣen i wid ur neḍhir ara? Nnan-d belli Ṛebbi iḥseb Sidna Ibṛahim d aḥeqqi ɣef ddemma n liman-ines. Melmi yettwaḥseb Sidna Ibṛahim d aḥeqqi? Uqbel ad yeḍher neɣ almi yeḍher? Mačči almi yeḍher, meɛna uqbel. Ṭṭhara tusa-yas-d s ttbut, d ccama i d-isbeggnen belli Sidi Ṛebbi yerra-t d aḥeqqi ɣef ddemma n liman-ines uqbel ad yeḍher. S wakka, Sidna Ibṛahim yuɣal d jedd n wid akk yumnen, i yettwaḥesben d iḥeqqiyen ɣer Sidi Ṛebbi ɣas ur ḍhiren ara. Yella daɣen d jedd n wid akk iḍehren, ur nettkil ara ɣef ṭṭhara-nsen kan, meɛna tebɛen later-is. Sɛan liman i yesɛa uqbel ad yeḍher. Ayen akk i yewɛed Sidi Ṛebbi d lwert di ddunit i Sidna Ibṛahim akked dderya n dderya-s, ur s-tɛiwed ara imi yetbeɛ ccariɛa, meɛna imi i yesɛa liman deg-s, daymi i t-yeḥseb Sidi Ṛebbi d aḥeqqi. Lemmer d wid ittabaɛen ccariɛa ara t-iwerten, iwumi ihi liman? Iwumi lewɛed n Sidi Ṛebbi? Axaṭer d ccariɛa i d-ittawin urrif n Ṛebbi. Lemmer ulac ccariɛa, ur d-tettili ara truẓi n ccariɛa. Lewɛed i d-yefka Sidi Ṛebbi i Sidna Ibṛahim yebna ɣef liman i wakken ad yili d lemzeyya, ad ttekkin deg-s dderya n dderya-s, mačči d wid kan yessnen ccariɛa, lameɛna wid akk yumnen am netta. Yuɣal d jeddi-tneɣ nekni akk s wid yumnen, am akken yura di Tewrat n Sidna Musa. Sbeddeɣ-k i wakken ad tiliḍ d jedd n waṭas n leǧnas. Yuɣal d jeddi-tneɣ zdat Ṛebbi swayes i yumen. Win i d-iḥeggun lmegtin, i d-ixelqen ayen ur nelli ara. Ɣas akken ur d-iqqim usirem, Sidna Ibṛahim yurǧa s lettkal d ameqqran armi yuɣal d jedd n waṭas n yegduden, akken s-yenna Sidi Ṛebbi: "Akka ara tili dderya n dderya-k." Liman n Sidna Ibṛahim ur yenqis ara ɣas akken qrib ad yessiweḍ 100 iseggasen. Ur yezmir ara ad yesɛu dderya yerna tameṭṭut-is Ṣara d tiɛiqert. Lameɛna yettkel ɣef Sidi Ṛebbi. Ur t-yekcim ara ccek ɣef wayen i s-yewɛed. D liman yesɛa i t-isǧehden, s wakka i yettḥemmid Sidi Ṛebbi bab n tezmert. Yettkel belli Sidi Ṛebbi yezmer ad s-d-yefk ayen i s-yewɛed. Ɣef wannect-agi i t-yeḥseb Sidi Ṛebbi d aḥeqqi. Mačči fell-as kan i yura di Tira Iqedsen, yettwaḥseb d aḥeqqi, lameɛna fell-aɣ ula d nekni, imi numen s win i d-isseḥyan Ɛisa Ssid-nneɣ si gar lmegtin. Yettunefk ad immet ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ. Isseḥya-t-id Sidi Ṛebbi si gar lmegtin i wakken ad nuɣal d iḥeqqiyen. Lemtel-agi n Sidna Abṛaham d lemtel anda i nezmer ad nefhem d acu i d liman. Taqsiṭ n Sidna Abṛaham, aṭas i nsell fell-as, aṭas i nesla yes, lameɛna ur tt-nessin ara, xaṭerc ur tt-neɣri ara deg tmurt-nneɣ akken i d-tres deg tektubt n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Abṛaham yella d amɣar, yesɛa 100 sna. Uqbel ad yesɛu 100 sna, iweɛɛed-as Ṛebbi, yenna-yas belli atan ad tesɛuḍ, ad ay-d-fkeɣ aqcic, ɣas deg temɣer. Aqcic-nni d ayen i s-d-iweɛɛed Ṛebbi. Aweɛɛed i d as-d-iweɛɛed Ṛebbi, yenna-yas atan ay d-fkeɣ aqcic, yerna deg-k ara d-sufɣeɣ agdud d ameqqran, cceɛb d ameqqran. D cceɛb i yextar Sidi Ṛebbi. Ɣas ma yella meqqer, ɣas ma yella Ṣara d tamɣart, tameṭṭut n Ibṛahim, meɛna umnen belli Sidi Ṛebbi yezmer, yesɛa lǧehd i wakken ayen i d asen-iweɛɛed ad asen-t-id-yefk. Deg uweɛɛed i d asen-iweɛɛed, yenna-yas atan ad awen-d-fkeɣ aqcic, yerna mačči d aqcic kan, yenna-yasen daɣen keččini ad tuɣaleḍ d ababat n wegdud ameqqran. Ɣef wayagi, deg lweɛd i s-iweɛɛed Ṛebbi, Sidna Abṛaham yumen. Akken laman-ines yezmer ad yili d lmital i laman-nneɣ. Imi d as-iweɛɛed Sidi Ṛebbi, Ibṛahim yumen, yeṭṭef deg lweɛd. Ɣef wayagi-nni i d-yenna wawal n Ṛebbi, imi i yumen, iḥseb-as-t Ṛebbi d liman-nni, iḥseb-as-t Ṛebbi d lḥeqq. Meɛna, ay weqt i yeṭṭef lweɛd n Ṛebbi, ay weqt i yumen? Neẓra belli Sidna Abṛaham d jeddi-tneɣ, iḍher i mmi-s, iḍher i warraw-is, Isḥaq akked Ismaɛil. Meɛna lweɛd i d as-iweɛɛed Ṛebbi, uqbel ad iḍher. Uqbel ad iḍher, yumen belli Sidi Ṛebbi yefka-yas-d lweɛd, yerna Sidi Ṛebbi ad iṭṭef lweɛd-is. Ɣef wayagi, imi i yeṭṭef deg lweɛd n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi iḥseb-as-tt d lḥeqq. Nekni, ass-agi-ni, lweɛd n Sidi Ṛebbi, ma yella nḥesseb-it akkenni i t-iḥseb Sidna Abṛaham, daɣen nezmer ad nesɛu lfayda tameqqrant. Ṛebbi ad aɣ-imḥu ddnubat-nneɣ, ad aɣ-issizdeg, ad aɣ-d-iqerreb ar lɛerc-ines, ad aɣ-isegger deg lǧennet-ines, mačči f lǧal n lxedma-nneɣ. Ula Sidna Dawed yenna-d deg wawal-is: "A sseɛd, a sseɛd n win imi teɛfiḍ ddnubat-is. A sseɛd n win i tessardeḍ f ddnubat-is." Sseɛd-nni, lferḥ-nni, mačči d lferḥ kan n wid yellan d udayen, lameɛna lferḥ-nni d lferḥ i kečč, d lferḥ i kemmini, d lferḥ i nekki. Ɣef wayagi, ay atmaten, a taysetmatin, a leḥbab i d-iṭṭalayen, i d-iḍefren lbernamej-agi-nneɣ, Ṛebbi ad aɣ-isellek. Imi ara d-nini leslak, lmeɛna-ines, ur nkeččem ara ar lǧahennama, ur nkeččem ara ar wanda ar ṭṭlam. Ṛebbi yelli-yaɣ-d abrid. Ṛebbi yefka-yaɣ-d s lweɛd-ines deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. S-yes, ma yella numen, ma yella numen yes, neṭṭef deg wawal-is, akken i yeṭṭef Sidna Abṛaham, akken i d-yenna Sidna Dawed. Sidna Dawed daɣen imi d-yenna: "A sseɛd n win imi teɛfiḍ ddnubat-is." Safi, mačči s lexdayem-nneɣ. Ɣef wayagi-nni, Sidi Ṛebbi ur iṭṭalay ara lexdayem-nneɣ, lameɛna iṭṭalay tazwara liman-nneɣ. Amek i iga liman-ik? Amek i tebɣiḍ ad tqerrbeḍ ar ugellid n Sidi Ṛebbi? Amek i tebɣiḍ ad tkecmeḍ ar tgellidt n Sidi Ṛebbi? Amek i tḍemɛeḍ ad tkecmeḍ lǧennet n Ṛebbi? Tḍemɛeḍ s lexdayem-inek? S lexdayem-inem? Tḍemɛeḍ xaṭerc txeddmeḍ ayen i d-iqqar ddin? Tḍemɛeḍ xaṭerc tettẓallaḍ, tettẓummuḍ, tettṣeddiqeḍ? Tḍemɛeḍ xaṭerc ur tettakreḍ ara, ur txeddɛeḍ ara? Ma yella imi ara neṭṭil tacerɛit n Ṛebbi, akken i d-nenna deg nnubat iɛeddan, yella wayen nxeddem. S wayen nxeddem deg wayen n diri, iɣunza-yaɣ Sidi Ṛebbi. D acu ara d-nini tura, akken i d-yenna wawal n Ṛebbi? Ad mazal ad neḍfer iberdan n lxedma, ad neḍfer iberdan n ddin, neɣ tebɣiḍ ad tḍefreḍ abrid n liman, abrid n ttkal belli Ṛebbi, mebla lexdayem-inek, ad ak-isellek. Sidi Ṛebbi isellek Sidna Abṛaham. Sidi Ṛebbi isellek aṭas n lanbiya i iɛeqlen, i iɛelmen, nnan-as: "A tawaɣit-iw, a nnger-iw, amek ara qerrbeɣ ɣer Ṛebbi, xaṭerc Ṛebbi d azedgan." Deg tezdeg-ines, ur izmir ara bunadem ad t-iqerreb. Ula d Sidna Ibṛahim iqerreb ar ugellid Sidi Ṛebbi, mačči s ddin, mačči s lefɛayel, s liman. Yagi daɣen, ay aytmaten, a taysetmatin, kunwi d-iṭṭalayen lbarnamej-agi-ni, bɣiɣ ad fakeɣ nnuba n wass-agi-ni s wawal. S wawal belli tacerɛit n Ṛebbi ur s-nezmir ara. Lameɛna yefka-yaɣ-d ttawil. Yefka-yaɣ-d ttawil s ara nqerreb ar ɣur-s, s ara nekcem lǧennet-ines. Lǧennet n Ṛebbi ur tettnuz ara. Lǧennet n Ṛebbi mačči d ayen i yezmer bunadem ad tt-id-ikkes s lǧehd, neɣ ad tt-id-ikkes s lexdayem. Lameɛna yella yiwen ubrid. Abrid s ara namen s ugellid Sidna Ɛisa. D netta i d tafat-nneɣ. D netta i d-ifka Sidi Ṛebbi i wakken ad nettwasellek. Ma yella tumneḍ s ugellid Sidna Ɛisa, ilaq ad tamneḍ belli d netta kan i d leslak. D netta s-yes i d-iruḥ Sidi Ṛebbi subḥanu ar ɣur-neɣ, i d aɣ-d-ikkes deg ddnub, xaṭerc mačči s lefɛayel-nneɣ. Aytmaten, taysetmatin, ḍemɛeɣ belli tfehmem cwiṭuḥ belli Ṛebbi ur nettqerrib ara ar ɣur-s akken nennum nettqerrib ar ɣur-s, akken nenwa ad nqerreb ar ɣur-s. Ɣas nekkni seg wid yettamnen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lefɛayel-nneɣ ttasen-d d lfakya, ttasen-d xaṭerc numen s ugellid Sidna Ɛisa. Ɣef wayagi-ni, aytmaten, taysetmatin, ad awen-d-iniɣ, ḍefret abrid n Ṛebbi. Ɣret awal n Ṛebbi, din ara tafem tudert, din ara tafem lehna. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi ar d nnuba i d-iteddun. Amin.